Anche tu vieni qua avanti. Io? Sì, vieni davanti a Ricky. Sì, mio cugino. Allora, anche tu. Mario davanti. Io mi accuccio un po'. Lui si accuccia? Lui si accuccia un po'? Cosa? Mi spacco le gambe? Bravo Joe! Bravo Joe! Si vede la Miriam. Facciamo un po' che sei meglio. Guarda... ...fotografa... ...dai mamma, fai finta di essere professionale. Adesso tutti insieme, guardate... ...prima tutti da una parte, poi tutti... ...Antonio e Ottorino... ...che mi aiutano la sinistra... ...Otto! ...Antonio, la sinistra... ...Guardate tutti qua adesso! ... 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 mettono davanti bene il capetto dai guardiamo dai qua qua bravo adesso vai dai dove tra mezzo tra mezzo tra mezzo dai via senza capelli tra mezzo tra mezzo tra mezzo tra mezzo tra mezzo